bagay. Pangyayari. Bagay. Lugar. Tao, hayop, bagay. Lugar, pangyayari. Okasyon. New Year, 30 seconds. Tao, hayop, bagay. Pagkain. Pwede sa agahan. Pangagahan. Ulam. Snack. Dessert. Cake. Salad. Chiffon cake. Dessert. Ice cream. Hindi. Lollipop. Pero dessert to, dessert. Matamis. Leche flan. Ice cream. Kusinta, kalamay, puto, bibingka. Masaya lang kami.